Bini bagwi takhuk chwng tini united jubok, bwrwirok ebong somosto apamor Tiprasarok jodi thansa buphai khai, bini bagwi takhuk chwng tini united jubok, bwrwirok ebong somosto apamor Tiprasarok jodi thansa khlai chwng united jodi fight khai, chwng survey khaikha, agami Bidhan Sabha o 35ta minimum seat dokhol khai Tipra Motha aro sorkar khai. Tamni apni khai, karon Majlishpuro prai 32% Tiprasa voter, baki khe voter. Jodi 32% Tiprasarok united vote rwkhai, 70%, 60% wansarok kebo Trinamool, kebo Congress, kebo CPM, kebo BJP ni jokhon bak bibak wng thanai, norok wngnai ek vote, dui vote, panch vote bai no Tipra Mothani prai 10-15 jon MLA bai hinwi. A songramni bagwi jubokrok chwng tiyar wngwi chwng message ma rwnai. Asaram Bari, tini oro village committee nirbachon ni kok sa. Village committee nirbachon BJP khlai ya. Chwng prostut, chwng BJP ni sana muchungo election tini khlai dini, we are ready for election. Asaram tinta village committee o norok sotorko nojordari mana nangnai YTF rok. Kaisa wngkha Korongi Chora, Bon Bazar, Asaram Bari VC. Bo tinta VC ni upor norok sotorko nojordari mana nangnai abo. Chini prarthi thik khaidi, sabo chini contest khainai. Aroni wansarok bai kok sadi je Greater Tipraland wng thamai yagulobo Asaram Bari ni wansarok Greater Tipraland bisingo ma tongnai. Ebong Tipra Mothano somorthon tabuk simi khai thangkhai, Tipra Motha thinango bo thangwi nongni sarthono chwng surokkhito tongnai, norok ma uansuknai aboni bagwi phainai village committee o. Mo sama kuno onnai ya, omo husiari ni kok ya. Tini ang mongphol kaio, khwna mongphol chanani bagwi. Tini ang komo kaio, khwna. Tini YTF Asaram. Belai khe hambai tini. Buphai khai. Bini bagwi takhuk chwng tini united jubok, bwrwirok ebong somosto apamor Tiprasarok jodi thansa khlai chwng united jodi fight khai mankhai, chwng survey khaikha, agami Bidhan Sabha o 35ta minimum seat dokhol khai Tipra Motha aro sorkar khai. Tamni apni karon Majlishpuro prai 32% Tiprasa voter, baki khe wansa voter. Jodi 32% Tiprasarok united vote rwkhai, 70%, 60% wansarok kebo Trinamool, kebo Congress, kebo CPM, kebo BJP jokhon bak bibak wng thanai, norok wngnai ek vote, dui vote, panch vote bai no Tipra Mothani prai 10-15 jon MLA bai hinwi. A songramni bagwi jubokrok chwng tiyar wngwi chwng message ma rwnai. Asaram Bari, tini oro village committee nirbachon ni kok sa. Village committee nirbachon BJP khlai ya. Chwng prostut, chwng BJP ni sana muchungo election tini khlai dini, we are ready for election. Asaram Bari o tinta village committee o norok sotorko nojordari mana nangnai YTF rok. Kaisa wngkha Korongi Chora, Bon Bazar, Asaram Bari VC. Bo tinta VC ni upor norok sotorko nojordari mana nangnai abo. Chini prarthi thik khaidi, sabo chini contest khainai. Aroni wansarok bai kok sadi je Greater Tipraland thamai yagulobo Asaram Bari ni wansarok Greater Tipraland bisingo ma tongnai. Ebong Tipra Mothano somorthon tabuk simi khai thangkhai, Tipra Motha thinango bo thangwi nongni sarthono chwng surokkhito tongnai, norok ma uansuknai aboni bagwi phainai village committee o nok samno vote rwnani. Mo sama kuno wngnaiya, omo husiari ni kok ya. Tini ang mongphol kaio, khwna mongphol chanani bagwi. Tini ang komola kaio, khwna ang komola chanani bagwi. Tini ang Asaram barini wansarok bai kok sao, thinango tong kwchang tongnani bagwi. This is not warning. This is not warning. Mo khe bhaichari. Mo khe brotherhood. Wansa Tiprasa mili tongmani ekmatro jaga Greater Tipraland bisingo tongnai. Wansa Tiprasa 70 bosor mili maliya, Agartala mili maliya, Udaipuro mili maliya, kintu chwng wansarok phunuknai. Chwng bai je mochomsa wansa Greater Tipraland o tongnai, borokno chwng bahai khe naibo chwng tawaisa proman khe tongnai. Abo o wansarokno thangwi norok ma koinai. Greater Tipraland no somorthon khaidi, Tipra Motha. YTF ni warriors rok, norok ang sana kuchang bubagra saka. Work freely, if I am not wrong. Work freely, but don't work independently. A kok theke sa. Chwng jotono tini prosmit jubok. Agami 15 bosor pore tini photo buina di. After 15 years, mo hall tongla, oro hall kwtal phainai. Prosmit YTF wng tongmanai. Mai. Agami 15 bosor pore ani photo buina di. Ang ki tini no Animesh tongmanai ba. Hoito ba tini ni Animesh khenani ono tong thanai. Tini ni Animesh khenani Lucky Seven wng thang tong tong. Karon borokni life daily kaisa manwi chwng bada rina nangnai abo wngkha somoi. Norok tabuk youth bo tabuk ano oroni bakhlai di kha ang bakhlai glak tang saiman. Nukmani ano thik thak no nugo kintu 40-45 ni pore borokni back end joints rok abo aswk flexible wngya wngkha mani. Ekbar jodi oro tak baklai khe bisma khrwk wngkha hoito ba ahai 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 khai manglak. Hoi ahai khe ahai ulo khe nok ang kekek se tongkha de. Tam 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 male tam male oro baklai jani bisma khrwk jani ang khe khai mali ahai khe to nok ang kekek nuknai. Atwi chwng manya tabuk norokni a boyos tongkhu, norokni a phan tongkhu, a phan sengno dophani thinangni bagwi chwng byabohar kha. Ebong chwng sio, bubagra bai tini phaiphuru kwbangma bisoyo bobo saichung tongthokjak liya, kok salaikha, kok salai kintu chwng bwswkno sio. 2023 porjonto Tiprasarok jodi 70-80% Tiprasa thansa tongkha de hwnkhe Tiprasarok alada sason mannai mannai no nasingwi tongo. Bo ani ya, bo bubagrani wada, bubagrani leadership bagwi no phai. Chwng bini tolao chwng samung tango, but our supreme commander is bubagra, bo decide khe. O party wa bai no nwng decision nahar bo no. This party is such a party, only one man, our supreme commander will take decision, and he is Bubagra Pradyot Manikya. Bini sakao tei kebo, bini tolao kebo siddhanto nahar glak, bini sakao kebo siddhanto nahar glak. He will be taking decision. Bini bagwi ang koinai, chini joto thangnai-o ang saka, je matham tongo puro, a matham rok ang husiar rwkha. Tabukbo Champahor bazaro phatarni matham tongo, nok bising matham tini phano kwbangma matham kukur rukungo kintu tabuk phaijak. CPM ni bumungwi, BJP ni bumungwi matham rok kintu kukur ari rwngwi kintu borok tak nai tongo, kukur twiyo baklainani, nini ani nokno, nini ani kukurno nosto khainani. Tulashibag bazaro, protyek bazaro CPM ni matham rok kintu tak asugwi tongo. Nokni mathamno jemon chwng tekang ma rwnai, phatarni phai happaina nainai matham rokno bo chini kukur theke sabdan ma tongo. Ang YTF rok sana muchungo, o matham rokno bo ostro bai, bo rajnitik ostro bai norok kasunani, Mic bwskango ya, camera bwskango ya, camera no bad rwui, rudodar boithok khlaiwi, mo mathamno bod khainani kaisa step bo nok ma nangnai. Ang hambai yapharo, chini oroni block president YTF ni mwchang Sabitno bo agi khwnai koloknani cholimano khwna. Desh ni bagwi samung tangte tangte tini khwnai barai thangkha. Ar agami din emon wngmano matham rokno bod khainani bagwi pura khwnai siyakna nungna phun bikri apni. Ebong Sabitni leadership o Bon Bazar theke nini Nomonjoy porjonto chini YTF ni warrior rok matham domon khainani bagwi a samungo no nokor thangkha. Ebong ani biswas tongo, angbo tongo, Rosmit tongo, Anando Babu tongo, Rajesh Babu tongo, chini Amin tongo, Madam Bina Mala tongo, ang bono hambai yapharjakdi asole bwrwini songkha kom wngwi bini kok nang kok thangkha tobe khoma khlai ang nono bo belai hambai yaphar bini bagwi yaphar khoroknwi bono bwrwino kuno undermine khlaiya. Karon bubagra Hussain bo sakha, moncho o leader rok aba asukya ni mul karon chwng no hai. Karon je borok moncho ma asukliya, meeting paima loge loge pneumonia manjago hai khe thap thap sajago. Tangwi ang moncho kaham hai ang khaiya boto. Aboni bagwi bubagra hwnkha pneumonia bagwi injection ni dorkar kwrwi, moncho ni slai tola o no public bai asukdi, boktita simi moncho phai gidi gidi no Tipra Motha o tabuk pneumonia kwrwi kha, pneumonia pai khai. Hai phano hambai yaphar group o jubok rok ang ma sao. Rosmit song to senior leader YTF, borno phwrwngna dorkar. Tabuk bo chini Joggo Kwpra, Bati Moidan, ba kwbangma kuna besengni chini warriors rok jara phainai. Sombodon khainani bo kaisa system tongo. Jora komo hwnkhe president je chairperson naino sadi, je inaugurator ba chief guest bumung naharbai tei joto borok gwnang no hwnwi sai ri. So, abar sombodon khaina ang bo tini sombodon ang bo chaliya. Sombodon ang tabuk uansuk nai. Anando Babu no sombodon khaimani pore tinini inaugurator tamo YTF ni Central Working President Mwchang Rosmit no bang belai hambai yapharo abo ma hwnwi. Karon he is the inaugurator. Aboni pore Jiten phai mankha. Sobche kotor leader no puila borom rwdi. Tola, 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 tola phaikhe joto holo jara tongnai rok bwsa. Boktita borokno bujokmani asoro kok khna tongmani kintu sombodon thekeno nwng kaham ma. Tei kaisa kok, ano norok borom gwnang Animesh hinwi ma, ani mote uchit ya. Honorable Animesh ya ble, Animesh ni tam tam honor tongnai ba. Honorable Deputy CM, borom gwnang Deputy CM, Mwchang Animesh Debbarma. Bokha right. Mwchang mane Mister. Mister mane Sri. Norok buji mankha, ang prai jaga nugo. Chini Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma. Tini ani Deputy CM kwrwi kha, sabo ano Honorable Animesh Debbarma hinwi. The honor is for the post. Twi da tong. Borom gwnang, borom gwnang YTF ni working president. Karon YTF ni working president, abo to borom gwnang position. Mwchang Rosmit. Asa khe no buji khna. Joto jaga no borom gwnang ta, borom gwnang Ananto. Karon rifle taifel ni tham jaga tham kopi tinta seat twi phaiya. Borno borom gwnang hinma. Jeta ano borom gwnang hinani uchit ya. Ba borom gwnang Tapos Debbarma, Tapos no tamni aswk borom wngkha bai. Kebo Nobel Peace Prize mankha Amartya Sen, borom gwnang Amartya Sen hinmano. Borom gwnang no thik thik jaga borok use khe. Tei kaisa o risa bai rimai. Abo risa ya, risa hwnkhe bwrwi rok khakla bo sor phuru simsa abo risa. Chwng totra bangra phanmani tei bokhrogo jeta khama abo rimai se. Abo buji. Borokno chwng srai srai ma khainai. YTF no training ni jora. YTF no jodi kaham khe swrwng thangma jai, Tipra Motha khe ustad wngwi nai. Ustad wngna jora nang le. Ha? Chini YTF ni walia tong sao. Onek borok aro asugwi tongphuru sao ang tini phai sainai, bwtwi sainai, bwtwi khe rwnai. Borok hai phuru kintu 10ta point ni araita rokom muitu tongo, araita saya tei donom kok thangna wngkha. Bini bagwi kok saphuru bo important point nini swkang ma sanai, bono nwng muitu. Abo easiest. Oro phai abul tabul sana kuno dorkar kwrwi, jodi moncho phai banogwi sai maya, muitu khlai sai maya khe prostuti naharwi phaidi. Ang YTF rok ma sanai. Okay? Boktobyo bo rwna nangnai. Norok tini press meet no boktobyo rwma nukna. 6 mas age ni press meet bai tabuk ni press meet nini boktobyo onek kher khe. YTF ni warriors rok slogan bo norok kaham mar bai khachiko mic romnai bini abo slogan wngliya. Abo slogan rwmaya, slogan ni bo kaisa sur tongo hai. Abo khe besura borok no gan rwchap di ma hai kha kai. Haya da ba? Slogan ni bo kaisa sur tongo, abo thak phuru, thaknani bo, tini oro thaknani bo klai. Bubagra, hinda abo khe signal ni chutu thaknani bo thaknai. Hinda bubagra ayuk lokthok ayuk abo to thaknani. Jokhon thaknani bo khe last ekta bari. Abo khe chini thaknani. Oro kaisa nukha. Ang nukdi rok koru. Norok Sikana boro, Sitesh mukumu nok go. Nok. Nok, NOK nok. Nok aro bo, sei ghore, in that house, in that hall, K, K ni uchcharon pai, GO, ma khe nok go. Abo no nok go wngnai. Buji kha na? Norok. Borok no. Borok no babu. Aro uchar kito borok no hwn simi. Borok no bo hwn de. Taha de. Amtwi spelling no ma swngnai se. Media friends rok no onek jaga media house o nugo. Jemon chwng banan simi CHWNG, chwng. Abono simi ni tamo chung swi swi waisa. Chung ya, chwng se. Chini kok klai. Tamo mena ma, MA ma. Aino ble, M ni khe me se wngnai hin. Mw khe MW mw. MU khe mu. Are ba muktang, ma sini nene, apke ni. Mo ekdom simple se. Omo rok kisa bokrok ni bai ke rok borok prochar khai. Banan ko thik wngnai ne. Onek jaga tubu ang jodi banan, bul rok. Omo rok kaham khe chini Aran photo na ase, photo khe jar jar ma thangwi nini photo. Ang to lasi khe. Ha? O pusta khe kiri ang sini se. Ani te naithok jodi mankhai, se collection khe naithok. Ini chora chora. Bai jaga na sida ani mang mwkhang ni. Abai bo patal konna gi, aro jenge kupa sidari khamle, ang sa wanai kha kai, abo kuwa de ka kai kai. Ang de moti kha ka, konkre, belai belai hambai chini joto warrior joto, chini VC election, and assembly election o je prarthi phainai chini Assam bari wngthok, Tripura rajyo wngthok, abo chini jotoni prarthi tongwi se pal samung tangnai. I as an individual, as a leader under Maharaja Pradyot Bikram Manikya, ja khlainai, ang sob somoi khlainai. Thank you so much. Jotono hambai yapharwi ang kok mwthangkha. Tipra Motha ekdom bubagra. Tini Asarambari Block Committee ni wngwi salsani conversation program. Mo pandani achukphang block ni bo president Machar Sabik Debbarma no puila no hamjakma yapharo. Hamjakma yapharo chini lucky 7 MDC. Lucky 7 ma bo kom kom ya ta. Chwng lucky 7 khe se buji sinai. Bono khulumung yapharo, hamjakma yapharo chini YTF ni Central Committee ni khoroknwi wadi President, Machang Rosmi tei Machang Jiten no bo. Hambai yapharo chini District President Rajesh Debbarma, Block President Amit, Sub Zonal, chini Zonal ni Vice Chairman Machang Khokesh tei joto adong adongjwk rokno hambai yapharwi. Lucky 7 ni bwskango ang kisa kok ma narwknai. Hachingbo bo kok saphuru kwrang kok kwbang saya hinwi sao. Puila hai khe sakha horo khe yango phai se tei bo NC Debbarma tamo khlaikha. Sangadik bhabe sakha. Asole chini youth rokno ang sana muchungo. Youth mane tamo? Abo ki sharirik youth na manosik bhabe youth? Omo se kok. Ananto Babuni sharirik je khomota, ani slai onek young. Tabukbo Don Bosco School matro bo dui choktor phungai khe khabru. Ang jodi ek choktor hwnkhe ang aro koirogwi tongnai, adha ghonta rest ma khainai. O swkango Khumulwngo World Indigenous Day program no rwgwi himnani phuru ang sakha, adha kilometer se himwi ang tongrwk painai. Mane ani sahos kwrwi. Kintu naimani bui bai baksa himdi himdi ang bo full round no himjak. Kintu Ananto Babu phaima loge loge sao, himma slai ba khapung thanglai se sap le, sapai na. Ang wana. Bo boyoso 72 years old. Himmani slai khabrum masa bo chajago. Tar mane physically bo ani slai teibo young. Jubok jubok hwnwi chwng chirikmani. A jubok, abo ki manosik bhabe jubok na sharirik jubok ni kok chwng sai mano. Takhuk rok ang sana muchungo. Choba khlainani tini ha bui bai kebengjak. Chini mo kebengjak hao choba khlaina hwnkhe sharirik jubokni bo dorkar tongo. Nwng tabuk andolon wngkha. Rasta roko wngkha, police bai dosta dostini bepar phaikha, aro jodi 60 bochor, 70 bochor rok pura rok twlangkhe borok sanai, maramari dorkar nai bai jabuk ang sanai. Kintu aro jodi 20 bochor, 25 bochorni 500 jon cheraino twlang Bo sanai tini rwlai asak de nogo kiphilya. Bujna de no? Mane jubok bai jubok yani parthokyo oro. Je borok rok jubok ni bisingo phan kwrwi. Nok naini di joto buddhiman borok. Boni chehara deha kwbang kotor ya. Deha jara koto koto abo uansuk tani hintu borok aswk bokhorok bebohar khe. Cherai phuru chini puila dam khe khiklai rima. Bulai bo bon pai bo bokhorok aswk bebohar khaiya, bokhorok biyani thang. Joto duniyani abiskar khainai gyani guni jara bigyani rok. Bo kintu deha kotor ni borok khub kom. Sachin Tendulkar nai kheno bini height bwswk ba cricket bai thwnglang kha. Sunil Gavaskar ekei bepar. Bini bagwi ang jubokrok sana muchungo. Sharirik khomota chhara bo manosik khomota bo nini ma tongnai. Karon omo nok solaina ya. Chwng tini rajnoitik juddo khlaimani omo nok solainani kuno samung ya. Oro bokhorok bo ma khapanai. Chwng case khlai, ajino chini working president mwchang Jiten bini kok narak phuru, bo kaham khlai jubokrok sakha. Case kaisa khlaima bai chwng tongwi thangnani kok ya. Case to khlainai, kintu case no katenani bagwi bo chwng chini andolonni ruprekha ma swnamnai. Nwng case khlaiya jato khlaimano hai. Chwng khwnao, agami 26 tarik na 27 tarik JP Nadda Khumulwngo phainai. Bo twi chwng ma uansuknai, আমরা কি ভাববো, আমরা কি আলোচনা করব, বিজেপি বন্ধুদের আমরা ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে আমরা কিছু বলবো। Kintu chwng Tipra Motha bishesh bhabe YTF omono kaisa challenge, JP Naddano chwng bai khai swagat khainani chwng abo ma uansuknai. Onek borok ang sao je 20,000 jubok lama rokoi tongnai, abo kaisa wngma 20,000 jubok sudu "We want Greater Tipraland" placard twi aro bwchanai, abo bo andolon. 20,000 jubok latha twiwi sorogo misil nokhorwi BJP ni ekta card phano phaiya, abo bo kaisa andolon wngma. আমরা কি আন্দোলন করব, বিজেপির নেতাদের আমরা জানতে দেব না, কিন্তু YTF JP Naddano swagat khaina bagwi ekta to program আমরা করব। Karon tini nai oro wansa se kuplung. Tripura में मैं जेपी नड्डा जी को बोल रहा हूँ, आप क्यों खुमलुंग आए? Tangwi nwng Khumulwng phainai? आप क्या खुम लेके आएंगे? Nwng ki khum de twi phainai? हमको देंगे, खुम देंगे आप खुमलुंग में आके? Je Khumulwng proshasono 14 lokho Tiprasarok 14,000, 15,000 koti mannani, aro tini BJP ni sorkar matro 619 koti rang rwui awa awa tok ke hin tongtani. Nadda जी को मैं पूछना चाहूंगा, आप क्या खुम लेके आओगे या पैसा लेके आओगे? Tiprasa de आपके sikla rok tiyar ma tongnai. Lagi tini क्या पॉलिटिक्स कर रहा है बीजेपी? Tamo politics khaibo, sab हर घर तिरंगा। Mane joto nogo se Bharatborsho ni jhanda, jatiyo potaka ma kainai, बहुत अच्छा बात है, बहुत अच्छा बात है, हर घर में तिरंगा। अरे तिरंगा पहले क्यों हम नहीं खड़ते थे? तिरंगा हम नहीं लगाते थे? हम लगाते थे। Kintu BJP tiranga no twibo tini business khaio. मैं बोल रहा हूँ, Animesh Debbarma tini sao BJP ni sorkar, kendriyo sorkar tini jatiyo potaka no twi porjonto business khaio ta. Bhai ke khlai, magna de riba nono, nini o har ghar tiranga kainani bagwi nono magna de riba bo. Jodi Bharatborsho ni 100-150 koti borok jodi aro prai 50 lakh family jodi ekta khai flag jodi paikhai, bwswk naino 50 koti family jodi paikhai, ekta flag ni dam jodi 100 taka hwnkhe, businessman rok koi hajar koti borok swnamna rok chinta khai. अगर हिम्मत है, मैं भारत सरकार को बोल रहा हूँ, अगर हिम्मत है, आप मुफ्त में दीजिए, तिरंगा घर घर में होगा। Kintu businessman rok no subida khainani bagwi ghar ghar mein tiranga. Tabuk tini phungai ani quarter o nokhor nai rimale tiranga kaijak tam bepar. Ha? 15 tarik se, 15 August, tiranga kai rinai. Kya hua? 13 tarik simi se tiranga. Jatiyo potaka ni ain kanun chwngno sio. Horo hwnkhe abono rosai ma paio. Sal thangya sa se tiranga leheraiga. Kintu BJP sorkar tamo khaikha open space tei nogo je VIP rok officer rok quarter o kaimani khe hopung sapung phano jatiyo potaka tongmanthu. Amo ki jatiyo potaka ni somman wngkha? Ha? Hor di oro de, hor mwnakma o de jatiyo potaka tongnai? Agar kisi ko tiranga ke, tiranga ke wo agar सम्मान करता है, रात में नहीं, दिन को होना चाहिए और हर घर में पहुंचाना चाहिए। Kintu abo khaigla, abo khaigla koro. Tahole ghar ghar mein tiranga, abo khe rajniti se. Je borok Bangladeshi no rwkhlainai, Tiprasa no rwkhlaiya bo tabuk khe. Rok nukna, khoroksa leader, Tripura o so Bangladeshi rok no jodi rwkhlaiya hwnkhe, tiranga to dure thak, ang vote o kuno din nirbachono protidwondita khlaiglak. Ar neta netri bumung to ang sana nangya. A purnima tini Tiprasa no rwkhlaijago. Tiranga ni ghar ghar ka tiranga sujug mani bokhai boroni rang bai मैं पूछना चाहता हूँ, भाजपा के लीडर्स को हम पूछना चाहूंगा, a purnima khe boroni rang bai, o hasugo se thangwi, boroni 100-150 kwrwi thumwi jate tiranga twiwi thangwi. Abo da jatiyo potaka ni somman, jatiyo potaka ni somman adino nongnai. Tripura rajyo ni 40 lokho borok घर घर में जब रोजगार होगा, घर घर में जब पीने का पानी होगा, घर घर में जिस दिन बिजली होगा, उस दिन तिरंगा का सम्मान होगा। Ahai khe tiranga kaiye kuno kuno 8 lakh bekar kha, 10,323 jon kormochari jibon sorbonash khaijikha oro BJP ni sorkar. Atmohotta khaima digaron borok. Ahai khe tiranga kaiye kichu ya. अरे वहां जाके देखिए मोदी जी, आप त्रिपुरा में आइए, देखिए भाटी मैदान में आप जाइए, गोपाल नगर में जाइए, शिकारीबाड़ी में जाइए, 15 अगस्त के दिन में बिना खाए भूखे प्यासे झंडा लहराने वाला बहुत इंडियन है, वो आप पहले जानिए। अब तो सोचना पड़ेगा। Khali tiranga kainai, byabsa kainai, Covid ni to rajniti khlaikha nai. Bini bagwi chini jubok rok chwng tamo uansuknai. Drugs tongtwi chini Tiprasa no pongu khai. Drugs chajak gore gore tamo. Buma bupha chakri khaio, bwsla khe ulta hinwi. Buma bo headmaster, buma bo headmistress, bupha bo headmaster. Bwsla khe bwskang, bwskang si himliya, ukulok se. Tamo kha, omo miyan simi no high dose naharjak. Mo khasi siliya hinwi. Lenjo se romna nai tongo aro sa rommaya. O lenjo bir tongma sa romwi abo bai se kwlai tongso. Drugs sa. Bo de ning jati boro thang kwrwngwi tongkha bo uansuknai. Bo uansukya. Sorkar Tripura o jodi ichha kaikai drugs jara patar khainai rokno borok romwi mankhamu, kintu romya. Truck ki truck tini gaja char sungo. Tamo khai, मैं जानता हूँ, बीजेपी सरकार के कोई मंत्री, कोई नेता, कोई एमएलए, abo tam khlai. Sao Tiprasa rokno, ha, gaja char khaidi koro. গাঁজা চাষ যদি করতে হয়, প্রত্যেক গাঁজা চাষি প্রতি kani ano phai 2 lakh taka rang niklang kore. Nono kainani permission ni bagwi 2 lakh chai phai khai. যখন গাঁজা রাখা, রাই পাচার খাইতে থানাতে আমি বলে দেব, চুরাইবাড়ি গেটে আমি বলে দেব, আরো 2 লাখ টাকা খাই দিবি। গাঁজা চাষিরও প্রথম 2 লাখ, পাচার খাইতে 2 লাখ, 4 লাখ টাকা চাই থেকে। 4 লাখ টাকা চাইলে গাঁজা ত্রিপুরার ফাটার থানা কোক তোমাদের। তবে আমি একটা জিনিস বলছি, আমি গাঁজা চাষিদের সমর্থন করি না। BJP ni MLA montri rokni somalochona khaina bagwi ang o kok sama je, আমি গাঁজা চাষকে সমর্থন করছি না, আমি বলে দিচ্ছি। Kintu tamo kha? A rang chanai, a 4 lakh rang chanai no, tawaisa police no saka, omok khani Khitir Debbarma, dui truck gaja nohorwi tongo romsi. Rang bo chakha, gaja bo romjakha, paikha de totongsi. Boni bagwi chwng ma sao takhukrok, mo chini hao chini sason mangnai. Bubagra kobor ya ble, Bir Bikramni busu, Maharaj Kirit Bikramni bwsla Pradyut Manikya, bo kobor ya. Congress party yakarwi anchalik dol khai tini sao, मैं मर जाऊंगा, मैं मिट जाऊंगा, लेकिन अपना दफा के लिए कुछ ना कुछ दे के जाऊंगा। Tangwi saba bo, o hao chini sason rikha. Kai phuru bo rang ma rwo, phal phuru bo rang ma rwo, romjakna phuru bo rang ma rwo, omono sason riya. Bini bagwi chini demand kaisano Greater Tipraland nangnai Tripura o, ara Greater Tipraland toboni phainai, oro tini holo tongnai jubok rok, norok unitedly jokhon Greater Tipraland chobao nongkhornai, aphuru se Greater Tipraland. Greater Tipraland ka haikhe phainai ba? Drugs chai tongwi Greater Tipraland phainai? Nokni samung tabuk sorkar ya YTF se drugs birodhi obhijan ma khainai. Chwng drugs reject ma khainai. Drugs chwng ma nongkhornai. Moni bagwi amchai amchai Bubagra chini supreme leader. Supreme leader ni tolao Mwchang Jiten song, chini Prosmit song, young, dynamic, educated, chini youth leaders rok, norokno step by step, block, district, central level o norokno leadership ni command, command, command rinai. Now it is your task. Amchai amchai norok drugs birodhi, drugs no bahai khe chwng mechani man, mo yapri chwng salainani tini manthai. Ang sana muchung, Bharat sadhinota, Bharat azadi, Tripura o to sadhinota songrami kebo kwrwi. O holo achuk tongnai bwrwi rok, sikla rok, jara chini Tipra Motha phainai rok, tabuk chwng ang sana muchungo, Tripura rajyo o Bharat sadhinota songrami kebo kwrwi, tangwi kwrwi. Karon 1947 jora Bharat sadhinota songram choli tongphuru chini Tripura rajyo ya kote desh Maharaja rok sason khaio. Tipra Kingdom chini, Tipra Kingdom ni Tripura Rifles ni rifle twi a jorano guard ri tongo chini simana no haide. Chini sipai rok Second World War o thangwi aro juddo khlaikha Burma o Japan ni birudde British ni pokho wngwi, aboni pore se kintu Tripura o Debbarma title abiskar Burma. Tabuk khe Myanmar, abo ek somoi Burma tongmani, a Burma o thangwi chini sipai rok jokhon Japanese soldier rokno defeat khlaikha, British government, British royal family, borok wngkha Tripura ni raja ni mo soinyo rokni honor e oroni Deb jara swi tongnai rokno Burma title kaisa upahar rwkha, borok aboni pore se Debbarma borok omorokno chwng sinan manta. Tini tar porebo sadhinota songrami kwrwi phano chwng Bharat ni jatiyo potaka ebong sadhinota songram jara khai thangnai rokno naman karta hum, pranam karta hum, shraddha khai chwng borokno, borokno osroddha khaimani kuno kok khe. Kintu tabuk tamo wngkha, oro Tripura o Bharat sadhinota songram khainai kwrwi phano tini sadhinota divos upolokkhe oro Har Ghar, Ghar Ghar Tiranga hinwi je phaimani tamo wngkha bo tiranga twi ma mankha kebo, kebo no phai oro borok ma phaikha flag phaiya. Borok phaikha, karon Tiprasa rokno borok chongo, bo Tiprasa rok sudu vote bank. Tini Majlishpur hai constituency bo bwskang tang photo tang kha kaide, borok nukna, chini YTF ni borok rok. Chini Tipra Motha ni borok rok. Belai khe hambai tini chini oro phainai chini media house rokno, joto channel rok no kha kaham yapharo. Tai joto takhuk no chwng TSF ni wngwi chobani chibai yapharo. Tini chwng obono yang twi saklai naimani hinkhe bwskang 17 tarik chwng demonstration 3 hours ni bagwi khlainai Tripura o. Sit-in demonstration de sobai ringjakha joto state capital o no, joto state North East ni state tongma jaga no sit-in demonstration wngnai 3 ghonta ni bagwi. Chwng oro TSF NESO ni constituent member wngwi chwng Agartala o 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Chini sit-in demonstration chwng khaimani khe chini je chwng saimano, tabuk chwng Tripura ha o wngkha khe chini obono chwng special constitutional safeguard Tiprasa rokni bagwi kaisa indigenous borok rokni bagwi chwng nugo kwbangma agini simi no je influx wng tongmani, foreign national phai tongmani phatar hani. Aboni hoite protection rwnani bagwi chwng o sorkar ni thani koinai borok no je border check khlainai, foreign national bwswk hapjak North East o tei Tripura o particularly, abono check khlainai nainani bagwi. Tai special kaisa Bharat ni Songbidan ni bisingtwi, jeta Indian Constitution ni bisingtwi no kaisa special babe special constitutional safeguard o hani bwsarokni bagwi, indigenous bororokni bagwi, Tiprasarokni bagwi, a solution ni bagwi chwng sit-in demonstration khlai tongo. Taibo chwng nugo ei North East o tai Tripura ha o unemployment rate emon khe bangwi tongkha. Chwng saimano kwbangma hajar hajar bororok chakri maya wng tongnaikha. Unemployment crisis, kuno unemployment, employment ni scope, employment market o kwrwi tongkha. Aboni bagwi a employment issues ni twi nai chwng sit-in demonstration khlainai. Taibo, tai hwnkha khe je AFSPA, Armed Forces Special Power Act, amo totally North East ni repeal khlainani bagwi chwng sit-in demonstration khlainai amorok. Tai je educational institution chini North East o, tai Tripura o, chini Khumulwng amchaio, ADC area o medical college tai kwbangma universities amthai khuluknani bagwi chwng taibo tai introduction of Inner Line Permit, tai Inner Line Permit rok introduce khlaina bagwi. Abo chwng saimano je educational institution chwng tabuk saimano bebagwi Central University kaisa tongo Tripura o, State University, tai private university rok, tai government medical college bo kaisa se. Haini bagwi chwng chini borok kwbangma no phatar hao mang porima tongmani. Aboni bagwi chwng ei sorkar no koinai abono koina bagwi je chini kha dumung o sit-in demonstration ni bisingtwi chini borokni amchaio medical college, institution, university rok khulukjak nangthung, aboni bagwi chwng chini sit-in demonstration 3 ghonta ni bagwi khlaijaknai. Chwng obo koina muchungo press yang twi norokni bisingtwi joto takhuk bukhuk rok pori tongnai, tai joto civil societies organization, political party wngthung, jekuno political party ni background wngthung, norok o demand no tai chwng bai baksa ei andolon no, ei choba o norok phaimano chwng jotono invite khlaio, chwng jotono open khlai rwo. Phainai 17 tarikh o ei andolon no chwng bai yak romwi thansa khe je ei problem wng tongmani abono manjunani bagwi chwng joto civil societies tai kwbangma political organization, NGO, joto takhuk bukhuk rokno ei andolon o, ei choba o phainani bagwi chwng norokni bisingtwi borokno kobongo. Hambai. Bo jaga no abo khainai ang. Chwng Agartala ni capital no khainai, Astabal o khlainai. Tabuk chwng Astabal o already khlainani bagwi chwng application rwjak, abo chwng nasingwi tongo. 3 hour ni bagwi nokni sitting demonstration achukmani yagulo jodi success wngya khe norokni yapri tamo wngnai? Taibo chwng to sitting demonstration obo 3 ghonta bai khainai tabuk. Bwskango taibo choba chwng khlai thanai je chini fulfillment wngya sak. Aboni bagwi chwng taibo chwng bai tongnai bai koinai abono chwng bwskango bo hai kheno je chini khorangno khwnaya sak Bharat Sarkar rok Tripura hani je administration tongnai rok chwng bongni statement naiya, sudu statement ni bai wngya, practically borok ni je implementation khlainani chwng abono se naio. Aboni bongni statement no chwng haino statement ni mani simi no chwng naiya. Obo khe ki sara Tripura ni da phai aro kaisa obo khainai norok? Chwng obo TSF organize khlaikha, chwng jotono invite khlaio o jagao. Sara Tripura gwnangwino je hakchal gana sampani phai participate khlainani bagwi chwng koio. Bwswk rok borok rok? Chwng to aro 500 plus gathering khlai rwnai. Jora hwnkha khe chwng gathering aro wngnai 11 ta ni simi gathering wngnai Astobalo. Chwng Astobalo 11 ta ni simi gathering wngkha khe chwng 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Tai aro chini demand to tongo. Tai aro special kaisa CAA abono bo chwng chini khadung phunai chwng Tripura kundino accept khai nemiya, North East kundino accept khai nemiya abo. Sudu Astobal ma to se koita jaga khainai? Na Astobal ground ni gana bo. Bicycle sijak tongo. Tei tabuk belai khe Bo stage o tongnai chini ro. Bo stage o tongnai chini ro. Hambai. O cycle race, women wngya khe ba girls, o rijak, chwng aboni bagwi no women's or girls or female, we can say in other words. See you and see you on 15 August. Hambai. Give a clap. Hambai. She's a mother, so special thanks to her. Yes. She's the participants. Anisa Debbarma. Thank you very much. Sini Anisa Debbarma from Degree College, Khumulwng Degree College. Thank you very much. Yeah. Give a clap. Hambai. She's a mother, so special thanks to her. Yes. She's the participants, Anisa Debbarma. Thank Thank you very much. Chini Anisa Debbarma from Degree College, Khumulwng Degree College. Thank you very much. Yeah. Sports no chwng neglect khainai ya. Chini jibono any occasion participate ba competition no thanmani jodi se sujuk mai khe, abo chwng yachak lanai nang. Nwng competition no thangni him kha bai muchung tongpho, jodi se opportunity kwrwi hinkhe nwng you can't participate. There is an opportunity, so you participated and you all are the winners. Abo panda o life o sudu chwng lekha porima bai wngya, life o chwng chakri khe tongma bai wngya, life o chwng sudu social activities khema bai wngya, life o chwng sudu nogo achukgwi chini bwrwi rok kaijak thangnai rok mai mui song tongma bai wngya. Chini life o competition bai jodi se any opportunity phai khe chwng abono participate ma khainai, especially in sports. Sports o hinkhe chwng naidi. Sports o bwrwi bo kwrwi, chwla bo kwrwi, everyone can participate. Chini life o chwng biggest example. Now Arunima Sinha no sinai, Uttar Pradesh ni. She was a volleyball player, football player. 2011 sono kungma ong. From Lucknow to Delhi, she had come for an interview to CISF o interview rinai nung phaiha. Phaimon somoi kwbangma bono train o kla gunda rok bini gornani rang chei sik ni hiye. Bono se hai khe bo aro phulaiha, bono train ni naikhlai ha. Train ni naikhlai pore bo holang airi aro train track no bo klai tongo. Bo thwi pling o sophaiya twi. Her one leg was already chopped out. Bini yakung track o klai no, bini yakung choye thangha. Newspaper o potrika flash wngha, trele Arunima Sinha trele participate khe maya. Hingke bung kwbangma ha sakani borok, let people say anything about me, I don't care. Bini jepho sathok, aini spirit, aini confident, ang kha thwiyo, I will participate. Ye bung participate laha, bung the top highest mountain in the world, Mount Everest bung climb kheha. Mount Everest bung climb kheha, bini yakung kongnwi bai hiye se Mount Everest, the highest peak in the world, thangye bung aro phaikhe soya ha. Bile thang thamaya, oxygen cylinder bwsa carry khenai nang. Abo jaga o se bini yakung chobai se bung Mount Everest thangye bung successful ongo, keha limbless borok. Abo panda o bung yakung kwrwi borok se. Tini Mount Everest thangye successful khe mountain o tini top keha siya thangma world ni yakung kwrwima borok. Tini mountaineers ye siya khe Arunima Sinha. Tini thanai o Commonwealth Game o participate khenai Manipur ni ne Mirabai Chanu, bubo ma, bubo broi, weightlifter, abo panda o ma o chwng maya tong. Chwng ma hwnwi nangnai, we have to be determined, motivated. Chwng ang le maya himo mang khawa khe ya, ang mayo, si chwng ma hino. Abo panda o tini no joto participate khe. More number or few number, that does not matter. Opportunity and you participated, that is more important. Abo panda o now participants rok no ang congratulations once again. You all are first runner up. Now joto se you all are winners. Now joto se tini first, second, third ko kroi. Joto se first. Especially the Choti, you are the smallest one, but she's participated and you came up in second position. Tanisha. And bini mangkhamu Momita Debbarma na, nini cycle puncture wngwi se nung maya. Ari khele nung no first wngkhamu. Amo chini nojoro hinkhe nung no winner. Nung motivated no phaiya. Nung, you are also one of the winners. Ang bai chwng rang bai chwng joto palkhe apa koleni te waisa. Belai khe hambai tini, chini oro phainai chini media house rokno, joto channel rok khuleno kha kaham yapharo. Tai joto takhuk bukhukno chwng TSF ni wngwi chobani chibai yapharo. Tini chwng obono yang twi saklai naimani hinkhe, bwskang 17 tarik chwng sit-in demonstration 3 hours ni bagwi khlainai Tripura o. Sit-in demonstration de sobai ringjakha joto state capital o no, joto state North East ni state tongma jaga no sit-in demonstration wngnai 3 ghonta ni bagwi. Chwng oro TSF National Constituent Member wngwi chwng Agartala o 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Chini a sit-in demonstration chwng khaimani khe chini je chwng saimano tabuk chwng Tripura hao wngkha chini obono chwng special constitutional safeguard Tiprasarokni bagwi kaisa indigenous borokrokni bagwi. Chwng nugo kwbangma agini simi no je influx wng tongmani, foreign national phai tongmani phatar hani, aboni hoite protection rwnani bagwi chwng o sorkar ni thani koinai borok no je border check khlainai, foreign national bwswk hapjak North East o tei Tripura o particularly, abono check khlainai nainani bagwi. Tai special kaisa Bharat ni Songbidan ni bisingtwi, jeta Indian Constitution ni bisingtwi no kaisa special babe special constitutional safeguard o hani bwsarokni bagwi, indigenous bororokni bagwi, Tiprasarokni bagwi, a solution ni bagwi chwng sit-in demonstration khlai tongo. Taibo chwng nugo ei North East o tai Tripura hao unemployment rate emon khe bangwi tongkha. Chwng saiman kwbangma hajar hajar bororok chakri maya wng tongnaikha. Unemployment crisis, kuno unemployment, employment ni scope, employment market o kwrwi tongkha. Aboni bagwi unemployment issues rokni twi nai chwng sit-in demonstration khlainai. Taibo, tai hwnkha khe je AFSPA, Armed Forces Special Power Act, amo totally North East ni repeal khlainani bagwi chwng sit-in demonstration khlainai amorok. Tai je educational institution chini North East o, Tripura o, chini Khumulwng amchaio, ADC area o medical college tai kwbangma universities amthai khuluknani bagwi chwng taibo tai introduction of inner line permit, tai inner line permit rok introduce khlaina bagwi. Abo chwng saimano je educational institution chwng tabuk saimano bebagwi Central University kaisa tongo Tripura o, State University, tai to private university rok, tai government medical college rok kaisa se. Haini bagwi chwng chini borok kwbangma no phatar hao mang porima tongmani. Aboni bagwi chwng ei sorkar no koinai abono koina bagwi je chini kha dumung o sit-in demonstration ni bisingtwi chini borokni amchaio medical college, institution, university rok khulukjaknang thung, aboni bagwi chwng chini sit-in demonstration 3 ghonta ni bagwi khlaijaknai. Chwng abono koina muchungo press yang twi norokni bisingtwi joto takhuk bukhukrok pori tongnai, tai joto civil societies organization, political party wngthung, jekuno political party ni background wngthung, norok o demand no tai chwng bai baksa ei andolon no, ei choba o norok phaimano chwng jotono invite khlaio, chwng jotono open khlai rwo. Phainai 17 tarikh o ei andolon no chwng bai yak romwi thansa khe je ei problem wng tongmani abono manjonani bagwi chwng joto civil societies tai kwbangma political organization, NGOs, joto takhuk bukhuk rokno ei andolon no, ei choba o phainani bagwi chwng norokni bisingtwi borokno kobongo. Hambai. Bo jaga no abo khainai ang. Chwng Agartala ni capital no khainai, Astobal o khlainai, tabuk chwng Astobal o already khlainani bagwi chwng application rijak, abo chwng nasingwi tongo. 3 hour ni bagwi nokni sitting demonstration achukmani yagulo, jodi success wngya khe norokni yapri tamo wngnai? Taibo chwng to sitting demonstration obo 3 ghonta bai khainai tabuk. Bwskango taibo choba chwng khlai thanai je ei chini fulfillment wngya sak. Aboni bagwi chwng taibo chwng bai tongnai bai koinai abono chwng bwskango bo hai kheno je chini khorangno khwnaya sak Bharat sorkar rok, Tripura hani je administration tongnai rok, chwng bongni statement naiya, sudu statement rwma bai wngya, practically borok ni je implementation khlainani chwng abono se naio. Aboni bongni statement no chwng haino statement rwmani simi no chwng naiya. Obo khe ki sara Tripura ni da phai aro kaisa oko khainai na rok? Chwng obo TSF organize khlaikha, chwng jotono invite khlaio o jagao. Sara Tripura gwnangwino je hakchal gana sampani phai participate khlainani bagwi chwng koio. Bwswk rok borok? Chwng to aro 500 plus gathering khlai rwnai. Jora hwnkha khe chwng gathering aro wngnai 11ta ni simi gathering wngnai Astabal o. Chwng Astabal o 11ta ni simi gathering wngkha khe chwng 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Tai aro chini demand to tongo. Tai aro special kaisa CAA, abono bo chwng chini khadung phunai chwng Tripura kundino accept khai nemiya, North East kundino accept khai nemiya abo. Sudu Astabal ma to se koita jaga khainai? Na Astabal o, Astabal ground ni gana bo. Buphai khai, bini bagwi takhuk, chwng tini united jubok, bwrwirok ebong somosto apamor Tiprasarok jodi thansa khlai chwng united jodi fight khai mankhai, chwng survey khaikha, agami Bidhan Sabha o 35ta minimum seat dokhol khai Tipra Motha aro sorkar khainai. Tamni apni hinai, karon Majlishpuro prai 32% Tiprasa voter, baki khe wansa voter. Jodi 32% Tiprasarok united ni vote rwkhai, 70%, 60% wansarok kebo Trinamool, kebo Congress, kebo CPM, kebo BJP ni jokhon bak bibak wng thanai, norok wngnai ek vote, dui vote, panch vote bai no Tipra Mothani prai 10-15 jon MLA bai hinwi. A songramni bagwi jubokrok chwng tiyar wngwi chwng message ma rwnai. Asaram Bari, tini oro village committee nirbachon ni kok sa. Village committee nirbachon BJP khlai rwya. Chwng prostut, chwng BJP ni sana muchungo election tini khlai ridi, we are ready for election. Asaram Bari o tinta village committee o norok sotorko nojordari mana nangnai YTF rok. Kaisa wngkha Korongi Chora, Bon Bazar, Asaram Bari VC. Bo tinta VC ni upor norok sotorko nojordari mana nangnai bo chini prarthi thik khaidi, sabo chini contest khainai. Aroni wansarok bai kok sadi je Greater Tipraland wngthama yagulobo Asaram Bari ni wansarok Greater Tipraland bisingo ma tongnai. Ebong Tipra Mothano somorthon tabuk simi khai thangkhai, Tipra Motha thinango bo thangwi nongni sarthono chwng surokkhito tongnai, norok ma wansuknai aboni bagwi phainai village committee o nok samno vote rwnai. Mo sama kuno onnai ya, omo husiari ni kok ya. Tini ang mongphol kaio, khwna mongphol chanani bagwi. Tini ang komola kaio, khwna ang komola chanani bagwi. Tini ang Asaram Bari ni wansarok bai kok sao, thinango tong kwchang tongnani bagwi. This is not warning. This is not warning. Mo khe bhaichari. Bo khe brotherhood, wansa Tiprasa mili tongmani ekmatro jaga Greater Tipraland bisingo tongnai. Wansa Tiprasa 70 bosor mili maliya, Agartala mili maliya, Udaipur mili maliya, kintu chwng wansarok phunuknai. Chwng bai je mochomsa wansa Greater Tipraland o tongnai, borokno chwng bahai khai naibo chwng tawaisa proman khainai tongnai. Abo o wansarokno thangwi norok ma koinai, Greater Tipraland no somorthon khaidi, Tipra Motha. YTF ni warriors rok, norok ang sana kungsa bubagra saka, work freely, if I am not wrong, work freely, but don't work independently. A kok theke sa. Chwng jotono tini prosmit jubok, agami 15 bosor pore tini photo bui nardi. After 15 years, mo hall tonglak, oro hall kwtal phainai, prosmit YTF wng tongmanai. Mai agami 15 bosor pore ani photo bui nardi, ang ki tini no Animesh tongmanai ba? Hoito ba tini ni Animesh khenani ono tong thanai. Tini ni Animesh khenani Lucky Seven wng thango tong tong. O degree. Karon borokni life daily kaisa manwi no chwng bada di narwknai abo wngkha somoi. Norok tabuk youth bo tabuk ano oroni bakhai di kang bakhai glak tang saiman. Nukmani ano thik thak no nugo, kintu 40-45 ni pore borokni bekereng joints rok abo aswk flexible wngya wngkha mani. Ekbar jodi oro tak baklai khe bisma khrwk wngkha khe, hoito ba hai, hai, hai khai manglak. Hoi, ahai, ahai, ulo khe nok ang kekek se tong kani. Tamo mane oro baklai nani, bisma khwrwk jang ang tei khai mali ahai khe to, nok ang kekek nung nai. Atwi chwng manya tabuk norokni a boyos tongkhu, norokni a phan tongkhu, a phan sengno dophani thinangni bagwi chwng byabohar kha. Ebong chwng sio, Bubagra bai tini phaiphuru kwbangma bisoyo obo saichung tongthokjak ya, kok salaikha, kok salai kintu chwng bwswkno sio. 2023 porjonto Tiprasarok jodi 70, 80% Tiprasa thansa tongkha de hwnkhe, Tiprasarok alada sason mannai no mannai no nasingwi tongo. Bo ani ya, bo Bubagrani wada, Bubagrani leadership bagwi no phaio. Chwng bini tolao chwng samung tango, but our supreme commander is Bubagra, bo decide khainai. O party wa bai no, nwng decision nahar bo no. This party is such a party, only one man, our supreme commander will take decision, and he is Bubagra Pradyot Manikya. Bini sakao tei kebo, bini tolao kebo siddhanto nahar glak, bini sakao kebo siddhanto nahar glak. He will be taking decision. Bini bagwi ang koinai, chini joto thangnaio ang saka, je matham tongo puro, a matham rokno ang husiar rwkha. Tabukbo Champahor bazaro phatarni matham tongo, nok bising matham kwrwi phano kwbangma matham kukur bukungo kintu tabuk phaijak. CPM ni bumungwi, BJP ni bumungwi matham rok kintu kukur ari rwngwi kintu borok tak nai tongo, kukur twiyo baklainani, nini ani nokno, nini ani kukurno nosto khainai tongo. Tulashikhok bazaro, protek bazaro CPM ni matham rok kintu tak asugwi tongo. Nokni mathamno jemon chwng tekel ma rwnai, phatarni phai happaina nainai matham rokno bo chini bukhuk theke sabdan ma tongo. Ang YTF rok sanani muchungo, o matham rokno bo ostro bai, bo rajnitik ostro bai norok kasunani, mic bwskango ya, camera bwskango ya, camera no bad rwui, rudodar boithok khlaiwi, mo matham no bod khainani kaisa strategy bo nok ma nangnai. Ang hambai yapharo, chini oroni block president YTF ni mwchang sapri rokbo agi khwnai borok narni cholimano khwna. Desh ni bagwi samung tangte tangte tini khwnai bahai thangkha. Ar agami din emon mongmana matham rokno bod khainani bagwi pura khwnai sijakna nungnano kun bikri. Ebong Sabbir ni leadership o Bon Bazar theke nini Nomonjoy porjonto chini YTF ni warrior rok matham domon khainani bagwi a samungo no nokol thangkha. Ebong ani biswas tongo, angbo tongo, Rosmit tongo, Anando babu tongo, Rajesh babu tongo, chini Amin tongo, Madam Bina Mala tongo, ang bono hambai yapharjak di, asole bwrwini songkha kom wngwi bini kokno ang kok thangkha, tobe khoma khlai di. Ang nono bo belai hambai yaphar bini bagwi yapha khoroknwi bono bwrwino kuno undermine khaiya. Karon Bubagra Hussain bo sakha, moncho o leader rok aba asukya ni mul karon chwng no hai. Karon je borok moncho ma asukliya, meeting paima loge loge pneumonia manjago hai khe khathap sajago. Tangwi ang moncho kaham hai ang khailiya boto. Aboni bagwi Bubagra hwnkha pneumonia bagwi injection ni dorkar kwrwi, moncho ni slai tola o no public bai asukdi boktita simi moncho phai phidi kinto Tipra Motha o tabuk pneumonia kwrwi kha, pneumonia pai khai. Hai phano hambai yaphar group o, jubokrok ang ma sao. Rosmit Chondro senior leader YTF, borno kwrwngna dorkar. Tabuk bo chini Joggo Kwpra, Bati Moidan, ba kwbangma kuna besengni chini warriors rok jara phainai. Sombodon khainani bo kaisa system tongo. Jora komo hwnkhe president je chairperson naino sadi, je inaugurator, ba chief guest bumung naharbai tei joto borok gwnang no bwsai ri. So, abar sombodon khaina ang bo tini sombodon ang bo chaliya. Sombodon ang tabuk uansuk nai. Ananta Babu no sombodon khaimani pore tinini inaugurator tamo YTF ni Central Working President Mwchang Prosmit no bo ang belai hambai yapharo abo ma hwnwi. Karon he is the inaugurator. Aboni pore Jiten phai mankha. Sobse kotor leader no puila borom rwdi. Tola, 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 tola phaidi joto. Holo dara tongnai rok bwsa. Boktita borokno bujokmani asoro kok khna tongmani kintu sombodon theke nwng kaham ma. Tei kaisa kok, ano norok borom gwnang Animesh hinjama ani mote uchit ya. Honorable Animesh se ble, Animesh ni tam tam honor tongnai ba. Honorable Deputy CM, borom gwnang Deputy CM, Mwchang Animesh Debbarma. Bokha right. Mwchang mane Mister. Mister mane Sri. Norok buji mankha, ang prai jaga nugo. Chini Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma. Tini ani Deputy CM kwrwikha, sabo ano Honorable Animesh Debbarma hinwi. The honor is for the post. Twi da tong. Borom gwnang, borom gwnang YTF ni working president. Karon YTF ni working president, abo to borom gwnang position. Mwchang Prosmit. Asa khe no buji khna. Joto jaga no borom gwnang, borom gwnang Ananta. Karon rifle taifel ni tham jaga tham tongwi tinta seat twi phaiya, borokno borom gwnang hinma. Jeta ano borom gwnang hinmani uchit ya. Ba borom gwnang Tapos Debbarma, Tapos no tamni aswk borom wngkha bai. Kebo Nobel Peace Prize mankha Amartya Sen, borom gwnang Amartya Sen hinmano. Borom gwnang no thik thik jaga borok use khe. Tei kaisa o risa bai rimai. Abo risa ya, risa hwnkhe bwrwi rok khakla bo sorkru simsa abo risa. Chwng totra bangra phanmani tei bokhrogo jeta khama abo rimai se. Abo buji. Borok no chwng srai srai ma khainai. YTF no training ni jora. YTF no jodi kaham khe swrwng thang mankhe, Tipra Motha khe ustad wngwi nai norok. Ustad wngwi jora nang le. Ha? Ar chini YTF ni warrior tong sao. Onek borok aro asugwi tongphuru sao ang tini phai sainai, bwtwi sainai, bwtwi khe rwnai. Borok hai bwrwi kintu 10ta point ni 2:30 rokon muitu tongo, 2:30 saya khe tei jonom kok thangna bwrwi. Bini bagwi kok saphuru bo, bo important point nini swkang ma sanai, bono nwng muitu tong. Abo easiest. Oro phai abo tabuk sana kuno dorkar kwrwi, jodi moncho phai banogwi sai maya, muitu khlai sai maya khe prostuti naharwi phaidi. Ang YTF rok ma sanai. Okay? Boktobyo bo rwna nangnai. Norok tini press meet no boktobyo rwma nukha. 6 mas age ni press meet bai tabuk ni press meet tini boktobyo kintu onek pherkha. YTF ni warriors rok slogan no norok kaham mar bai hachiko mic romnai bini abo kintu slogan wngliya. Abo bai slogan rwmaya, slogan ni bo kaisa sur tongo hai. Abo khe besura borokno gan rwchap di ma hai thaka. Haya da ba? Slogan ni bo kaisa sur tongo, abo thak phuru. Thaknani bo, tini oro thaknani khe kuk klai. Bubagra, abo khe signal ni chutu thaknani bwkhak bai. Ya, bubagra ayuk lokthok ayuk abo to thaknani. Jokhon thaknani bwkhak last ekta bari. Abo khe thaknani. Oro kaisa nukha. Ang nukdi rok koru. Norok sikana oro. Sides mukumu nok go. Nok. Nok, NOK nok, nok aro sei ghore, in that house, in that hall, hwnkhe K K, K ni uchcharon pai G O ma khe bo nogo. Abono nogo wngnai. Bujikha na norok? Borokno, borokno babu. Aro uchar khe borokno hwn simi. Borokno bo hwn de, tahale. Amtwi spelling rok ma swngnai chwng. Media friends rok bo onek jaga media house o nugo. Jemon chwng banan simi CHWNG, chwng. Abono simi hwnwi tamo chung swi swi waisa. Chung ya, chwng se. Chini kok kwlai. Tamo wngkha da ma, M A ma. Aino le, M E khe me se wngnai hwnwi. Mw khe MW mw. MU khe mu. Ai ba muktang, ma sini khe abo khe ni. Mo ekdom simple se. Omo rok kisa bokhorok de ui bai khe no borok prochar khai. Banan bo thik wnglai nai. Onek jaga nugo ang jodi banan board rok. Oborok kaham khe chini warrior aram photo na ase, kotor khe jar jar mwkhang hwnwi kotor. Ang bo lasi khe. O pusta khe kwrwi ang simi se oro. Ani tei naithok rok jodi mankhai, kisa collection khe naithok rok bo. Bini jora jora. Bai jaga na nung sida ani mang mwkhang nai. Abaino Patal Kanya ki aro tei kuba sidari khamle. Ang sa wanai kha nai, abo kuwa de ka kai kai. Ang de moti kha kok kwrwi. Belai belai hambai chini joto warrior joto, chini VC election and assembly election o je prarthi phainai chini Assam rajyo, Tripura rajyo, abo chini jotoni prarthi tongwi se pal samung tangnai. I as an individual, as a leader under Maharaja Pradyot Bikram Manikya, ja khlainai, ang sob somoi khlainai. Thank you so much. Jotono hambai yapharwi ang kok mwthangkha. Tipra Motha ekdom bubagra. Tini YTF ni Asarambari Block Committee ni wngwi salsani conversation program. Mo pandani achukphang block ni bo president Mocha Sabik Debbarma no ang puila hamjakma yaphar. Hamjakma yaphar chini lucky 7 MDC. Lucky 7 ma bo kom kom ya ta. Chwng lucky 7 khe se buji sinai. Bono khulumung yapharo. Hamjakma yapharo chini YTF ni Central Committee ni khoroknwi working president, Mwchang Rosmi tei Mwchang Jiten no bo. Hambai yapharo chini District President Rajesh Debbarma no, Block President Amit, Sub Zonal, chini Zonal ni Vice Chairman Mwchang Khokesh tei joto adong adong rokno hambai yapharwi. Lucky 7 ni bwskango ang kisa kok ma narwknai. Hachingbo bo kok saphuru kwrang kok kwbang saya hinwi sao. Puila hai khe sakha horo yango phai se tei bo. NC Debbarma tamo khlaikha. Sangadik bhabe sakha. Asole tini chini youth rokno ang sana muchungo. Youth mane tamo? Abo ki sharirik youth na manosik bhabe youth? Omo se kok. Ananto Babu ni sharirik je khomota, ani slai onek young. Tabukbo Don Bosco School matro bo dui chokkor phungai khe no khabulu. Ang jodi ek chokkor hwnkhe ang aro goirogwi tongnai, adha ghonta rest ma khainai. O swkango Khumulwngo World Indigenous Day program no rwgwi himnani phuru ang saka, adha kilometer se himwi ang tongrwk painai. Mane ani sahos kwrwi. Kintu naimani bui bai baksa himte himte ang bo full round no himte. Kintu Ananta Babu phaima loge loge sao, himma slai ba khapung thanglai se sap le, sapai na. Ang wana. Bo boyoso 72 years old. Himmani slai khapung masa bo chajago. Tar mane physically bo ani slai teibo young. Jubok jubok hwnwi chwng je chirikmani, a jubok abo ki manosik bhabe jubok na sharirik jubok ni kok chwng sai mano. Takhuk rok ang sana muchungo. Choba khlainani tini ha bui bai kebengjak. Chini mo kebengjak hao choba khlaina hwnkhe sharirik jubokni bo dorkar tongo. Nwng tabuk andolon wngkha, rasta roko wngkha, police bai dosta dostini bepar phaikha, aro jodi 60 bochor, 70 bochor rok pura rok tlangkhe borok sanai, maramari dorkar nai bai jabuk ang sanai. Kintu aro jodi 20 bochor, 25 bochorni 500 jon cheraino tlangdi, bo sanai tini rwlai asak de nogo kiphilya. Bujkha no? Mane jubok bai jubok yani parthokyo oro. Je borok rok jubok ni bisingo phan kwrwi, nok naini je joto buddhiman borok, bong chehara dehar kwbang joton ya. Dehar chara koto koto abo uansuk tani hintu borok aswk bokhorok bebohar khe. Cherai phuru simi puila dam khe khiklai rima. Bulai bo bon pai bo bokhorok aswk bebohar khaiya, bokhorok biyani thang. Joto duniyani abiskar khainai, giyani guni jara bigyani rok, borok kintu dehar kotorni borok khub kom. Sachin Tendulkar nai khe bini height bwswk ba cricket bai thwnglangkha. Sunil Gavaskar ekei bepar. Bini bagwi ang jubokrok sana muchungo, sharirik khomota chharabo, manosik khomota bo nini ma tongnai. Karon omo nok solainani ya. Chwng tini rajnoitik juddo khlaimani, omo nok solainani kuno samung ya, oro bokhorok bo ma khapanai. Chwng case khlai, ajino chini working president Mwchang Jiten bini kok narak phuru, bo kaham khlai jubokrok sakha. Case kaisa khlaima bai, chwng tongwi thangnani kok ya. Case to khlainai, kintu case no katenani bagwi bo chwng chini andolonni ruprekha ma swnamnai. Chwng case khlaiya jato khlai mano hai. Chwng khwnao, agami 26 tarik na 27 tarik JP Nadda Khumulwngo phainai. Bono tei chwng ma uansuknai, আমরা কি ভাববো, আমরা কি আলোচনা করব? বিজেপি বন্ধুদের আমরা ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে আমরা কিছু বলবো, কিন্তু chwng Tipra Motha bishesh bhabe YTF omono kaisa challenge, JP Nadda no chwng bai khai swagat khainani chwng abo ma uansuknai. Onek borok ang sao je 20,000 jubok lama rokoi tongnai, abo kaisa wngma 20,000 jubok sudu "We want Greater Tipraland" placard twi aro bwchanai, abo bo andolon wngma. 20,000 jubok latha twiwi sorogo misil nokhorwi BJP ni ekta card phano phaiya, abo kaisa andolon wngma. আমরা কি আন্দোলন করব, বিজেপির নেতাদের আমরা জানতে দেব না, কিন্তু YTF JP Nadda no swagat khaina bagwi ekta to program আমরা করব। Karon tini nai oro wansa se kuplung, त्रिपुरा में मैं जेपी नड्डा जी को बोल रहा हूँ, आप क्यों खुमलुंग आएंगे? Tangwi Khumlung phainai? आप क्या खुम लेके आएंगे? Nwng ki khum de twi phainai? हमको देंगे, खुम देंगे आप खुमलुंग में आके? Je Khumlung proshasono 14 lokho Tiprasarok 14,000, 15,000 koti mannani, aro tini BJP ni sorkar matro 619 koti rang rwui awa awa tok kehik tongthani. Nadda जी को मैं पूछना चाहूंगा, आप क्या खुम लेके आओगे या पैसा लेके आओगे? Tiprasa development ni. Siklarok tiyar ma tongnai. Lagi tini क्या पॉलिटिक्स कर रहा है बीजेपी? Tamo politics khaibo? Sab हर घर तिरंगा। Mane joto nogo se Bharatborsho ni jhanda, jatiyo potaka ma kainai, बहुत अच्छा बात है, बहुत अच्छा बात है, हर घर में तिरंगा। अरे तिरंगा पहले क्यों हम नहीं करते थे? तिरंगा हम नहीं लगाते थे? हम लगाते थे। Kintu BJP tiranga no twibo tini business khaio. मैं बोल रहा हूँ, Animesh Debbarma tini sao BJP ni sorkar, kendriyo sorkar tini jatiyo potaka no twi porjonto business khaio takhuk. Bahai khe khlai? Magna de riba nono, nini o har ghar tiranga kainani bagwi nono magna de riba bo? Jodi Bharatborsho ni 100-150 koti borok jodi aro prai 50 lakh family jodi ekta khe flag jodi paikhai, bwswk naino 50 koti family jodi paikhai, ekta flag ni dam jodi 100 taka hwnkhe, businessman rok koi hazar koti borok swnamno chinta khai. अगर हिम्मत है, मैं भारत सरकार को बोल रहा हूँ, अगर हिम्मत है, आप मुफ्त में दीजिए, तिरंगा घर घर में होगा। Kintu businessman rok no subida khainani bagwi घर घर में तिरंगा है। Tabuk tini phungai ani quarter o nokhor nai tongmale tiranga kaijak tam da ha? 15 tarik se, 15 August tiranga kainai. क्या हुआ? 13 tarik simi se tiranga. Jatiyo potaka ni ain kanun chwngno sio. Horo hwnkhe abono rosai ma paio. Sal thangya sa se tiranga leherayega. Kintu BJP ni sorkar tam khaikha open space tei nogo je VIP rok officer rok quarter o kaimani khe hopung sapung phano jatiyo potaka tongmanthu. Abo ki jatiyo potaka ni somman khai? Ha? Hor di oro de, hor mwnakma o de jatiyo potaka tongnai? अगर किसी को तिरंगा के, तिरंगा no kebo अगर सम्मान करता है, रात में नहीं, दिन को होना चाहिए और हर घर में पहुंचाना चाहिए। Kintu abo khaiglak, abo khaiglak borok. Tahole घर घर में तिरंगा, abo khe rajniti se. Je borok Bangladeshi no rwkhlainai, Tiprasa no rwkhlaiya bo tabuk khe. Kok nukna, khoroksa leader, Tripura o so Bangladeshi rok no jodi rwkhlaiya hwnkhe, tiranga to dure thak, ang vote o kuno din nirbachon o protidwondita khlaiglak. Ar neta netri bumung to ang sana nangya. A purnima tini Tiprasa rok rwkhlaijago. Tiranga ni ghar ghar ka tiranga sujug mani kokhai. Boroni rang bai मैं पूछना चाहता हूँ, भाजपा के लीडर्स को हम पूछना चाहूंगा, a purnima khe boroni rang bai, o hasugo se thangwi, boroni 100-150 kwrwi thumwi jat tiranga twi thangwi. Abo da jatiyo potaka ni somman, jatiyo potaka ni somman adino nongnai. Tripura rajyo ni 40 lokho borok घर घर में जब रोजगार होगा, घर घर में जब पीने का पानी होगा, घर घर में बिजली होगा, उस दिन तिरंगा का सम्मान होगा। Ahai khe tiranga kaiye kuno kuno 8 lakh bekar kha, 10,323 jon kormochari jibon sorbonash khaijikha oro BJP ni sorkar. Atmohotta Ahai khe tiranga kaiye kichu ya. अरे वहां जाके देखिए मोदी जी, आप त्रिपुरा में आइए, देखिए भाटी मैदान में आप जाइए, गोपाल नगर में जाइए, शिकारीबाड़ी में जाइए, 15 अगस्त के दिन में बिना खाए भूखे प्यासे झंडा लहराने वाला बहुत इंडिया में है। वो आप पहले जानिए। अब तो khali tiranga kainai, byabsa kainai, Covid ni to rajniti khlaikha nai. Bini bagwi chini jubok rok chwng tamo uansuknai. Drugs no tei chini Tiprasa no pong khai. Drugs chajak gore gore ta. Buma bupha chakri khaio, bwsla khe ulta hino. Buma bo head master, buma bo head mistress, bupha bo headmaster. Bwsla khe bwskang, bwskang si himliya, ukulok se. Tamo kha, omo miyan simi no high dose naharjak. Mo khasi siliya hino. Lenjo se romna nai tongo aro sa rommaya. O lenjo bi tongma sa romwi abo bai wnglai tong joi. Drugs sa. Bo ni ning jati borok kwrwi tongkha bo uansuknai. Bo uansukya. Sorkar Tripura o jodi ichha khaikhai drugs jara patar khainai rokno borok romwi mankhamu, hintu romya. Truck ki truck tini gaja charge wngo. Tamo khai, मैं जानता हूँ, बीजेपी सरकार के कोई मंत्री, कोई नेता, कोई एमएलए, aborok tamo khlai. Sao Tiprasa rokno, ha, গাঁজা চাষ খেতি করো, গাঁজা চাষ যদি করতে হয়, প্রত্যেক গাঁজা চাষি প্রতি kaniano phai 2 lakh taka rang ni klang khe. Nono kainani permission ni bagwi 2 lakh chai pai khai. যখন গাঁজা রাখা, rai pasar khainani, থানাতে আমি বলে দেব, চুরাইবাড়িকে আমি বলে দেব, আরো 2 lakh taka khai di. Gaja chasi rok prothom 2 lakh, pasar khaina bagwi 2 lakh, 4 lakh taka chai phaikha. 4 lakh taka chawi gaja Tripura phatar thangna kok tongma de. তবে আমি একটা জিনিস বলছি, আমি গাঁজা চাষিদের সমর্থন করি না। BJP ni MLA montri rokni সমালোচনা khaina bagwi ang o kok sama je, আমি গাঁজা চাষকে সমর্থন করছি না, আমি বলে দিচ্ছি। কিন্তু tamo kha, a rang chanai, a 4 lakh rang chanai no, tawaisa police no saka, omok khani Khitir Debbarma, dui truck gaja rohorwi tongo romsi. Rang bo chakha, gaja bo romjakha, paikha de totongsi. Boni bagwi chwng ma sao takhukrok, mo chini hao chini sason mangnai. Bubagra kobor ya ble, Bir Bikrom ni busu, Maharaj Kirit Bikrom ni bwsla Pradyut Manikya, bo kobor ya. Congress party yakarwi ancholik dol khai tini sao, मैं मर जाऊंगा, मैं मिट जाऊंगा, लेकिन अपना दफा के लिए कुछ ना कुछ दे के जाऊंगा। Tangwi saba wngo, o hao chini sason khaikha. Kai phuru bo rang ma rwo, phal phuru bo rang ma rwo, romjakna phuru bo rang ma rwo, omono sason hinya. Bini bagwi chini demand kaisano Greater Tipraland wngna nangnai Tripura o, ara Greater Tipraland toboni phainai, oro tini holo tongnai jubok rok, norok unitedly jokhon Greater Tipraland ni chobao nongkhornai, aphuru se Greater Tipraland, Greater Tipraland kahai khe phainai ba? Drugs chai tongwi Greater Tipraland phainai? Nokni samung tabuk sorkariya YTF se drugs birodhi obhijan ma khainai chwng. Chwng drugs reject ma khainai, drugs birodhi chwng ma nongkhornai. Moni bagwi amchai amchai bubagra chini supreme leader, supreme leader ni tolao Mwchang Jiten song, chini Prosmit song, young, dynamic, educated, chini youth leaders rok, norokno step by step, block, district, central level o norokno leadership ni command rinai. Now it is your task. Amchai amchai norok drugs birodhi, drugs no bahai khe chwng mechanic man, mo yapri chwng salainani tini manthai. Ini ang sana muchung. Bharat swadhinota, Bharat azadi, Tripura o to swadhinota songrami kebo kwrwi. O hola achuk achuk tongnai bwrwi rok, sikla rok, jara chini Tipra Motha phainai rok, tabuk chwngno ang sana muchungo, Tripura rajyo o Bharat Sadhinota Songram khainai kebo kwrwi, tangwi kwrwi. Karon 1947 jora Bharat Sadhinota Songram choli tongphuru chini Tripura rajyo ya desh Maharaja rok sason khaio. Tipra Kingdom chini, Tipra Kingdom ni Tripura Rifles ni rifle twi a jorano guard ri tongo chini simana no haikhe. Chini sipai rok Second World War o thangwi aro juddo khlaikha Burma o Japan ni birudde British ni pokho wngwi, aboni pore se kintu Tripura o Debbarma title abiskar. Burma, tabuk je Myanmar, abo ek somoi Burma tongmani. A Burma o thangwi chini sipai rok jokhon Japanese soldier rokno defeat khlaikha, British government, British royal family, borok wngkha Tripura ni rajani mo soinno rokni honor e oroni Deb jara swi tongnai rokno Burma title chwng kaisa upahar rwkha, borok aboni pore se Debbarma borok omono chwng chinan manta. Tini tar porebo sadhinota songrami kwrwi phano chwng Bharatni jatiyo potaka bo sadhinota songram jara khai thangnai rokno naman karta hu, pranam karta hu, shraddha khai chwng borokno, borokno osroddha khai kuno kok ya. Kintu tabuk tamo wngkha, oro Tripura o Bharat sadhinota songram khainai kwrwi phano tini sadhinota dibos upolokkhe oro Har Ghar, Har Ghar Tiranga hinwi je phaimani tamo kha bo tiranga twi ma mankha kebo, kebo no phai oro borok ma phaikha flag phaiya, flag phaiya, phaiya, phaiya. Borok phaikla, karon Tiprasa rokno borok chongo, bo Tiprasa rok sudu vote bank. Tini Majlishpur hai constituency bo bwskang tamo ghotona wngkha kaide, norok nukna, chini YTF ni borok rok, chini Tipra Motha ni borok rok. Belai khe hambai tini, chini oro phainai chini media house rokno, joto channel rok khuleno kha kaham yapharo. Tai joto takhuk bukhukno chwng TSF ni wngwi chobani chibai yapharo. Tini chwng obono yang twi saklai naimani hinkhe, bwskang 17 tarik chwng sit-in demonstration 3 hours ni bagwi khlainai Tripura o. Sit-in demonstration de sobai ringjakha joto state capital o no, joto state North East ni state tongma jaga no sit-in demonstration wngnai 3 ghonta ni bagwi. Chwng oro TSF NESO ni constituent member wngwi chwng Agartala o 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Chini a sit-in demonstration chwng khaimani khe chini je chwng saimano tabuk chwng Tripura hao wngkha khe chini obono chwng special constitutional safeguard Tiprasa rokni bagwi kaisa indigenous borok rokni bagwi. Chwng nugo kwbangma agini simi no je influx wng tongmani, foreign national phai tongmani phatar hani. Aboni hoite protection rwnani bagwi chwng o sorkar ni thani koinai borok no je border check khlainai, foreign national bwswk hapjak North East o tei Tripura o particularly, abono check khlainai nainani bagwi. Tai special kaisa Bharat ni Songbidan ni bisingtwi, jeta Indian Constitution ni bisingtwi no kaisa special babe, special constitutional safeguard o hani bwsarokni bagwi, indigenous bororokni bagwi, Tiprasarokni bagwi, a solution ni bagwi chwng sit-in demonstration khlai tongo. Taibo chwng nugo ei North East o tai Tripura hao unemployment rate emon khe bangwi tongkha. Chwng saimano kwbangma hajar hajar bororok chakri maya wng tongnaikha. Unemployment crisis, kuno unemployment, employment ni scope, employment market o kwrwi tongkha. Aboni bagwi unemployment issues rokni twi nai chwng sit-in demonstration khlainai. Taibo, tai hingkha khe je AFSPA, Armed Forces Special Power Act, amo totally North East ni repeal khlaina bagwi chwng sit-in demonstration khlainai amorok. Tai je educational institution chini North East o, Tripura o, chini Khumulwng amchaio ADC area o medical college tai kwbangma universities amthai khuluknani bagwi chwng taibo tai introduction of inner line permit, tai inner line permit rok introduce khlaina bagwi. Abo chwng saimano je educational institution chwng tabuk saimano bebagwi Central University kaisa tongo Tripura o, State University, tai to private university rok, tai government medical college bo kaisa se. Haini bagwi chwng chini borok kwbangma no phatar hao mang porima tongmani. Aboni bagwi chwng ei sorkarno koinai abono koina bagwi je chini kha dumung o sit-in demonstration ni bisingtwi chini borokni amchaio medical college, institution, university rok khulukjak nangthung, aboni bagwi chwng chini sit-in demonstration 3 ghonta ni bagwi khlaijaknai. Chwng obo koina muchungo press yang twi norokni bisingtwi joto takhuk bukhukrok pori tongnai, tai joto civil societies organization, political party wngthung, jekuno political party ni background wngthung, norok o demand no tai chwng bai baksa ei andolon no, ei choba o norok phaimano chwng jotono invite khlaio, chwng jotono open khlai rwo. Phainai 17 tarikh o ei andolon no chwng bai yak romwi thansa khe je ei problem wng tongmani abono manjunani bagwi chwng joto civil societies tai kwbangma political organization, NGOs, joto takhuk bukhuk rokno ei andolon no, ei choba o phainani bagwi chwng norokni bisingtwi borokno kobongo. Hambai. Bo jaga no abo khainai ang. Chwng Agartala ni capital no khainai, Astabal o khlainai, tabuk chwng Astabal o already khlainani bagwi chwng application rwjak, abo chwng nasingwi tongo. 3 hour ni bagwi nokni sitting demonstration achukmani yagulo, jodi success wngya khe norokni yapri tamo wngnai? Taibo chwng to sitting demonstration obo 3 ghonta bai khainai tabuk. Bwskango taibo choba chwng khlai thanai je ei chini fulfillment wngya sak. Aboni bagwi chwng taibo chwng bai tongnai bai koinai abono chwng bwskango bo hai kheno je chini khorangno khwnaya sak Bharat sorkar rok, Tripura hani je administration tongnai rok, chwng bongni statement naiya, sudu statement ni bai wngya, practically borok ni je implementation khlainani chwng abono se naio. Aboni bongni statement no chwng haino statement rwmani simi no chwng naiya. Obo khe ki sara Tripura ni da phai aro kaisa oko khainai na rok? Chwng obo TSF organize khlaikha, chwng jotono invite khlaio o jagao. Sara Tripura gwnangwino je hakchal gana sampani phai participate khlainani bagwi chwng koio. Bwswk rok borok rok? Chwng to aro 500 plus gathering khlai rwnai. Jora hwnkha khe chwng gathering aro wngnai, 11 ta ni simi gathering wngnai Astabal o. Chwng Astabal o 11 ta ni simi gathering wngkha khe chwng 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Tai aro chini demand to tongo. Tai aro special kaisa CAA, abono bo chwng chini khadung phunai chwng Tripura kundino accept khai nemiya, North East kundino accept khlai nemiya abo. Sudu Astabal ma to se koita jaga khainai? Na Astabal o, Astabal ground ni gana bo. Bicycle pickup tongo, tei tabuk belai khe songchaijak the 76th Independence Day, 15 August no kitingwi norok sahwi o program khaijaknai. Ani naithotok naithok khela, bwrwirokni, Kaisa khe puila bicycle race tongwi rwjak kha tabuk.